Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Septembor 2021, buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Mongdur elakat aá-za gorédde Ruáingga ókkolóre cek puainottú rejistirecon NVC kaadholla dorhás dibar zur der. Arkanot Mog bagi loi militari kaunsil loi mili veksin maribar elan goijjé de híanot Ruáingga somajor bútore foida óiye perecani. Bangladecot muhajirin Ruáingga rifuji kemor mazé mosjid aró duandara báñgi felaibar odhar CICr. Bormar sofir Kyaw Moing Tun e UN Security Council ot dorhás goijjé Bormar militari kaunsilor uore karwai goríbolla. UN General Secretary Antonio Guterres e soledde UN Assembly r hétafot takot estemal nogoríbar diyé boyan. Filipinor razaye UN General Assembly r mazé de feçáiye vidiyo foigam Ruáinggar adde Afganistanore gosíbar modotor. Aijjar hóboror mutmat. Mongdur elakat, hás gorí Mongdur uttor saide asé de Ruáingga ókkolóre lamar rastattú, oror rastattú cek puain ókkol bañdí raikké de híinottú ehón aá-za gorédde Ruáingga ókkolóre dhoilla bodhoilla torika loiyaré zur der rejistirecon NVC kaadholla. Dhoilla bodhoilla torika loi cek puainottú rejistirecon kaadhor dorhás dibolla zur dedde éçe giyói de háilla Mongdur uttottú aá-za gorédde gari ekkánoré rukí baade dhraibároré rejistirecon kaadhor báhana di fottí ekzon facindaror fisé 3000 dóre thiañ diya foribó en hoiyaré dhraibároré zur diyé. Ar 40 bosóijja dhraibáre hoiyé de yián hóborot leikké de mutabek zana giyé. Héndilla yar age yó cek puainottú ziín motorsaikel loi, gari loi aá-za gorédde Ruáingga ókkolóre fottí ekzonor fisé honókkan báhana di hás gorí ehón rejistirecon NVC kaad nái buli hoiyaré loibolla hoi zulum ókkol gorédde yián. Farar maincé diyé de boyan mutabek, hás gorí Ruáingga ókkolóre zani fúniyaré iín perecani gorédde, take ek zagattú arek zagar mazé zai nofaríbolla endilla pabondi ókkol diyaré Ruáingga ókkolóre alok zulum gorédde yiánoré hóborot hoiyé de mutabek zana giyé. Arkanot asé de Mog bagi loiyaré militari kaunsil hókumot loiyaré ittifak ói Arkanot asé de manúic ókkolóre Covid-19or veksin maribolla buli hoi militari kaunsile veksin diyé Mog bagi AA r hátor mazé. Mog bagi AA r boyan mutabek, ehón loti militari kaunsilor intizam mutabek 40,000 foijjonto veksin Mog bagi AA r hátor mazé diyé, ziín sairgán toónor maincóre maribolla hoi intizam goijjé, endilla mozid aró intizam ókkol asé en hoiyaré AA r hotá hoiya Kain Tukaye diyé de boyan mutabek, ehón Ruáingga somajor bútore yiánor dhor foida óiye de. Militari kaunsil uggúa hókumot ói baade yó ehón Mog bagi AA r hátor mazé endilla intizam ókkol gorí don mani dunó torfóttu Ruáingga ókkolóre zulum goríbolla ibá uggúa noiya torika ziyánoré loi Mog bagi AA ye ehóno zaga zaga asé de Ruáingga ókkolór uore zulum gorát asé. Mozid aró zulum gorí faríbolla militari kaunsilottú laisens der fán ór. Yá baade ehón ehón Arkanor nosoli Ruáinggar mamala International Court, ICJ r mazé soledde asé, ICC soledde asé. Yá baade yó militari kaunsile Mog loiyaré miliyaré ehón Arkanot asé de Ruáingga ókkolór uore hár kisimor zulum Mog bagi AA adde militari kaunsile gorát asé. Hén thaimot Ruáingga ókkolóre veksin mariyaré ekkán alok ciz dahádde yiánottú aró beétor uán óibo de, veksin maronottú aró zulum nogorón yián beétor óibo de, ar veksin mariyaré Ruáingga ókkolóre yián ekkán hamdorodi yián sóiyi, mogor yáttu aró beétor óibo de, zulum nogorón Ruáingga ókkolóre yián aró beétor óibo de en hoiyaré Meiyu24.news ot leikké de mutabek zana giyé. Bangladecot muhajirin Ruáingga rifuji kemor mazé kemor bar kule niyoli nofaredde Ruáingga ókkol, kemor bar kule zoruriyatolla zai nofaredde Ruáingga ókkol, kemor bútore zoruriyat fura goríbolla kessú besakina duandara fottí dinna zindigit lage de cizoré yó ehón zoruriyat lage de cizor besakina, hás gorí duandara kemor bútore asé de hín gelde Ogostor loti Bangladecor Intizam Komiti, CIC e báñgi feler. Mozid aró ehón tuwai tuwaiyaré ziín e hátkana kemor bútore kuna hána asé, híinor foijjonto hóbor loiliyaré báñgi felat asé, ziyánor zoriya kemot asé de Ruáingga ókkol ehón nizor zindigi guzara gorón muckilot fori giyé goi, héçe ottú aijja 22 tarikor mazé uggúa kemor zimmadar ókkol loiyaré mitin goijjé. Mitinor mazé hoiyé dé mutabek ehón NGO, INGO, ar endilla farmesi ar oinno oinno ham goróiya ókkolore ham goríbar ejazot nodibó. Muúntu zai aró kemor halot bicí hóraf óibo dé yíanolla bóliyaré ehón kemot asé dé Ruáingga ókkole sirif ekkán mutaleba gorédde, Bangladecór rifujir zindigi guzara goríbolla, rifuji kemot táibolla bóliyaré bilkúl mone nohór. Añára zoldi wafes nizor wotonor mazé hók loi zai fari dé yían UN ottú hefazot loi duniyar intarnecenal komiunitiye ar duniyar dec ókkole zoldi añárar wafesi rasta kúli dónnan añárálla behétor óibo dé héen hoiyaré miyu24.news or mazé leikké dé mutabek zana giyé. Amerikar New York or mazé 70 sabaror UN Assembly cúru ói baade ehón alok alok mitin ókkol, alok alok decóttu raza ókkol ar foreign minister ókkol endilla foóñsot asé, ziín alok alok thaim loiyaré hétab ókkol gorér. Héen thaimot Bormáttu asé dé Bormar sofir Kyaw Moing Tun e uggúa boyan diyé, boyan híbar mazé hétab goijjé dé Bogawot Military Council or hélaf UN Security Council ottú ehón Bormar military hókumotor hélaf karwai goríbolla mutaleba goijjé. Mutalebar mazé aró hoiyé dé Bormar military council e maiyafuainóti, gurafuainóti ar Bormar awam ókkolor uore ze zulum ókkol gair insani gorér, iínor uore endilla aró military council e yar age lóti endilla zulum ókkol gorí aiyédde híinoti ehón ehón háiliyan gorédde iínoti iín beggúlunor insáf faibolla. Yá baade yar age Arkanor Ruáingga nosoli zatir uoroti aró endilla mazhabi akolliyot guruf ókkolor sáñti yó endilla mamela ókkol goijjé, ziyán Koumi Ittehadi Hókumot, NUG ye military hókumote age goijjé dé zulumoti, ehón gorédde zulumoti, iín beggúlunore mojud rakíyaré military council olla hísab kitab loiyaré insáfolla mehénnot gorí zadde yíanoré yó Kyaw Moing Tun e diyé dé boyan mutabek zana giyé. Amerikar New York or mazé 70 sabaror UN Assembly salana ijlas cúru óiye dé íbar mazé UN General Secretary Antonio Guterres e foóila hétab goijjé dé héçe ehón ehón ekzone arekzonor uore takot estemal gorér, ekkán dece arekkán decór uore takot estemal gorér dé híinore hóbordar goijjé. Yá baade furan General Secretary Ban Ki-moon e yó Borma loi foijjonto kessú dec ókkolor mazé ehón siyasi masail hál goríbolla bóliyaré takotoré estemal gorédde yíanoré hoiyé. Yá baade aró Amerikar President Joe Biden e yó duniyar mazé jomhuriyotor hélaf takot estemal goríyaré ekkán duniyat jomhuriyotoré hótom goríbolla bóliyaré elan hísafe ekkán torika tuwai faribó dé, lekin yían bilkúl golot. Yá baade aró duniyat ehón soledde ettorfiya fosón loiyaré jomhuriyotoré hótom goríbolla saádde yían honódin ói no fare, hían bilkúl golot, héen hoói President Joe Biden e nizor hétabot hoiyé dé yían hóborot leikké dé mutabek zana giyé. UN General Assembly soledde íbar mazé Filipinor raza Rodrigo ye uggúa video poigam di feçáiye. Video poigam híbar mazé Arkanor mozlum Ruáingga ókkolor adde Afgani ókkolore modot goríbar nizor decór sáhara di insani modot goríbar bicí kúaic ókkol asé, héçe bútore zoruriyat ítarattú lagedde ehón. Ítarattú zoruriyat hísafe bicí masail ókkol asé lagedde, yá baade yó híattú aró bicí zorurot óiye dé hítarare sáhara don. Oinno zoruriyat modotottú aró ítarattú bicí zorurot óiye dé hítarare sáhara don, híanolla toiyar asé, fosibolla toiyar asé hoói hoiyé dé yían hóborottú zana giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.